Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, si bengketi ka me pekan doanta berngi si peteluken. I bas pekan doanta enda, iajuk kita kerina gelar toto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mabai perpulungenta reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man bana. Janah gegeh pertoton pe banci mabai perpulungen tetap setia i bas ndalanken pendilo si enggo ialoken i bas Dibata nari. Marilah sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa tenengta. Mari dage siendesken dirinta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 244. Nusur min, o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap. Alu ate si telap. I bas gelar Dibata Bapa si mada kerina si nasa lit, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. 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 Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Juna 1 ayat 6. Kekelengen ni Tuhan, enggo sibegi kata Dibata, si ningetken pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari siendesken dirinta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 412, siendeken ayat si pertama saja. Bas totoku endesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan, latih berat beban kegeluhenku. Dibata kap ulu pertoton. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken, ibegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Kitab Ende-enden nomor 270. Ermengkaras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu bulat ukur. Pujilah Tuhan arah pertotonndu, ituduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Ermengkaras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu bulat ukur. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kinirsadan perpulungen. Sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Kuukuri melagungku, dosa nari kerina pe enggo terbuang wari-wari, la kupergunaken pe. Biak erbana-bana megati kelemahenca kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapih-sapih ia. Seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Kuukuri melagungku, dosa nari kerina pe enggo terbuang wari-wari, la kupergunaken pe. Kekelengen ni Tuhan, marilah siakuken tole kelepakenta man Dibata arah pertoton i bas pusuhta. Ibereken kesempaten kita guna ngelakoken, ngakuken kinilatutusenta ertoto man Dibata. Turang ras senina si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, alu pusuh si getem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 462, siendeken ayat si pemena saja. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelengi kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia, tupung ia i bas kiniseran. Aku kap ras ia, Aku kap si mulai ia dingen si mpermuliakenca." Masmur 91 ayat 14 seh 15. Tuhu-tuhu malem kal ateta, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka marilah sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 360, siendeken ayat si pemena saja. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari perpulungen ni Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu, guna kami tetap banci menaken pekan doa kami i bas wari si peteluken enda. Janah Tuhan, ate kami kentisik nari megiken kataNdu, pasu-pasu kami kerina, gelah ngasup ngangkaisa kai si ate Tuhan ipeseh Tuhan i bas pekan wari si peteluken enda. Ngerana dage Kam, o Tuhan, erkiteken kami enggo sikap megikenca. Enda me pertoton ras pemindon kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan pengogenta i bas pekan si peteluken enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Efesus, Efesus 1 ayat 15 seh 23, Efesus 1 ayat 15 seh 23, kuogeken man banta kerina pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberena man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasna dirina man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin, si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulna Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Amin. Terjeng bagenda bahan pengogenta. Salom man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si pertama tentu sikataken bujur man Tuhan, janah bujur pe man bandu. Aminna pe situasi bagenda tentu cukup mberat ngelakoken ibadah tiap wari, janah i bas paksa si enda pekan doa si biasana kita pulung, banci bersenda gurau, tapi enda erkiteken situasi, e makana kita pulung bas rumahta sekalak-sekalak. Erpengarapen kami bahwa alu pekan doa enda banci doa e jadi pergegeh si lebih luar biasa, nuduhken bahwa tuhu-tuhu Dibata ngkelengi kita i bas kegeluhenta. E makana perpulungen ni Tuhan, aku sitik nggit nungkun man banta, tapi jawab saja bas pusuh ya. Menurut kam, kai menarikna bahan pengogenta i bas paksa enda, bas wari si peteluken enda? I bas Efesus 1 ayat 15 seh 23. Adi perdiatekenndu, kai si tuhuna si menurutndu si cukup menarik, si jadi hal si perlu ipebegasi kita i bas wari si sendah enda, i bas pekan si peteluken enda? Ntah lit si atendu ngatakenca, engkai maka Rasul Paulus menulis si enda? Apakah betul-betul bahwa perpulungen Efesus adalah perpulungen yang sangat luar biasa, yang betul-betul harus dipuji Rasul Paulus? Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, aku secara jujur menarik kal kuakap erkiteken uga ayat 15 nurikenca maka Paulus bilang kepada jemaat Efesus bahwa aku senang mendoakan kalian. Aku kuakap gundari jarang ada orang yang mau tulis bagenda. Contoh, kubereken sada contoh man bandu. Misalna, diberuta i tengah-tengah jabu, ntah ndeharanta, ntah perbulangenta. Berngi nderbi, ertoto ia sekalak, cep pagi-pagi, meda ia katakenna, "O Pak, kutotoken kam nderbi, Pak. Ilo kam bujur katakenndu man bangku." Lo lit e gundari enda. Lo lit kalak ngatakenca man kalak si deban bahwa, "Saya tadi malam berdoa untuk kam." Tapi ngeri Paulus, dia bilang di suratnya, "Kudoakan kam, la erngadi-ngadi aku ertoto man Dibata erkiteken kam." Artinya mau dibilang bahwa pada saat itu orang Efesus, perpulungen Efesus merasa luar biasa doa Paulus. Sekarang pertanyaannya man banta kerina, apakah kuasa doa itu kuat sekarang man kita? Ntah pe kuasa doa enda hanya untuk secara apa ya, formal belaka, formalitas supaya kita ini seperti orang Kristen yang hidup dengan gaya hidup kekristenan. Karena dibilang doa itu adalah gaya hidup orang Kristen. Menarik kal kuakap. Bagaimana perpulungen Efesus, kuakap i bas paksa si e, dia sangat percaya doa seorang Rasul Paulus. Piga kita perpulungen si gundari e tek nandangi doa sekalak pendeta. Ntah doa sekalak pertua diaken, la pada pendeta ya, doa sekalak pertua diaken. Piga i bas kam adi misalna kenca kam sakit, ia la pada pertua diaken notokenca ntah la kari malem tendu ka. Melala bage. Makana pala-pala idilo pandita ndai, pandita ateku ertoto ni. Padahal radu-radu man Tuhan e kerina pertoton e. Beda kin pertoton pandita ras pertoton pertua diaken, me radu-radu Tuhan e. Kecuali misalna beda, misalna, "Oh Tuhan," misalna, pandita ya, "Oh Tuhan, si ringan i bas kinirajan surga." Ntah lit pertua diaken, belaskenna ku taneh, "Oh Tuhan, si lit inamo ukur," e, mela bage. Kuakap radu kerina, kerina ku Bapa si i sorga. E makana i bas paksa si e perpulungen Efesus sangat percaya, makanya Paulus memulai dengan tulisan, "Aku ertoto man Tuhan erkiteken kam." Padahal kita tahu sejarah Efesus, ketika Paulus menulis ini, dia dipenjara. Seorang Rasul Paulus menulis man perpulungen guna notoken ia sangana ia i bas penjara. Menarik kal kuakap perpulungen ni Tuhan. E makana si peduaken, luar biasa kal adi sinin uga Rasul Paulus e tetap notoken perpulungen i bas situasi si bagenda e. Em temanta i bas paksa si e, ertoto guna perpulungen. Aku secara logis manusia, adi aku Rasul Paulus, la aku nggit notokenca perpulungen adi sangana aku bas penjara enda, ih, notoken diriku pe mesera kuakap, apalagi lenga pernah begindu, me idahndu si baru denga ibuli-buli erkiteken merekenna sampah man waria nina. Ipekpek bas penjara. Gundari. Sihukum oke denga, adi marenda ntah gua Rasul Paulus ibahan kalak. Lebihen asangken buli enda pe. Tapi tetap ia ertoto. E makana perpulungen ni Tuhan, i bas paksa enda, Rasul Paulus mau bilang bahwa berdoa itu bukan hanya untuk pribadi kita, bukan hanya untuk keinginan kita, sura-suranta, tapi guna kalak. Gelah alu bage perpulungen ni Tuhan, kita pe banci jadi dalan guna jadi pasu-pasu man kalak si deban arah pertoton enda. Rasul Paulus mencidahken bagaimana kuasa Tuhan Yesus sangat luar biasa. Ibereken Tuhan kuasa man AnakNa, Yesus Kristus. Kuakap i bas bahanta ayat 22 katakenna. Luar biasa kal. E makana kita selaku kalak si tek i bas si e harus notoken perpulungen, lalu seri kerina gegeh kalak. E makana perpulungen ni Tuhan i bas wari si peteluken enda, marilah kita ertoto guna perpulungen, guna teman sapih-sapihta. Aminna pe mungkin lit si la bagi ukurta, tapi tetaplah sitotoken ia, gelah ngasup ia ndalani wari-wari terkhusus, wari-wari si dalanken kita i bas paksa si e. Lalu bage, bas wari si enggo ibereken Tuhan pagi, banci kita datken kejuah-juahen radu ras ia kerina. Gelah ras si e terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ipesehndu man kami, enggo ngingetken kami maka pertoton enda labo terjeng guna kepentingan kami, tapi enda guna kepentingan kerina. E maka pengasup kami guna tetap ngasup notoken kalak si deban, notoken perpulungen, gelah radu ras kami megegeh guna mentasi wari-wari kegeluhen enda. Bujur Tuhan, enda toto ras sembah kami, i bas gelar Yesus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen, alu mehamat, mari radu ras siakuken kinitekenta, radu kerina kalak si tek i belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, keburindu si nguna-nguna nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas kematen nari, nangkih ku Surga, erkundul arah kemuhen Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, janah tentuna pe adi lit bas kam, banci iberekenndu, janah adi la lit pe, labo terpaksaken kal. Tapi si pasna, adi lit bas kam, berekenndulah si mehulina man Tuhan. E makana Kata Dibata si jadi palas ibuat i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25 nina, "Lit kalak melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak maka kam pe isampatina." Tupung siendesken persembahenta enda ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 171, siendeken ayat si pemena saja. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. E makana seh kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. E makana mari sipebulat ukurta, Mari sipebulat ukurta, ras kita ertapis ope si enda perlu iperdiateken kita maka lit aturan-aturan si lit i bas bahan liturginta, tapi erkiteken i bas situasi bagenda secara video aku akan nampati kam i bas pertoton, tapi e banci iaturkenndu i tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Makana mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan, i bas paksa enda i ja Tuhan masih memperkenankan kami guna banci bengket ku bas pekan dua wari si peteluken enda. Tuhan, erpengarapen kal kami, maka Kamlah tetap si masu-masu perdalanen pekan dua kami, seh kari wari si pepituken banci kerina erdalan alu mehuli. Janah tentuna man kerina ngawan ni perpulungen, tetap tambah-tambahenndu semangatna, gelah ngasup ia tetap ngikuti pekan dua e alu ergiah-giah ukurna, guna tetap muji ras mempermuliakan Tuhan. I bas pertoton syafaat enda ate kami notokenca pemerintahan kami, pemerintah Indonesia si sangana i bas paksa si enda bergumul erkiteken persoalan pinakit. Tuhan, pasu-pasu kerina pemimpin kami, gelah ngasup muat si mehuli i bas situasi si bagenda rupana. Janah singetken man kerina warga negara tengah-tengah bangsa enda, gelah ngasup pe ndalanken kai si enggo iaturken pemerintah, gelah pinakit enda banci masap i bas tengah-tengah bangsa kami enda, o Tuhan. Janah kerina sangana si sakit enda banci malem kerinana i bas penakit enda. Bujur Tuhan, bage pe bas paksa si enda, o Tuhan, ertoto kami nandangi rencana sidang Majelis Sinode si aturenna ilakoken i bas bulan April, tapi erkiteken situasi penakit corona enda la banci ilakoken, e makana, o Tuhan, tetaplah Kam masu-masu perdalanan Gereja Batak Karo Protestan enda, aminna sangana i bas pergumulan enda. Tapi kami percaya bahwa ada rencana Tuhan i bas e. Maka pengasup kerina moderamen GBKP guna mengambil keputusan si mehuli i bas si e kerinana. Janah berelah kerina kinirsadan tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan enda. Bujur, o Tuhan, i bas si e kerinana. E maka ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kerina pergumulan si lit i tengah-tengah ngawan ni perpulungen kami. Subuk persoalan kesehatan, ekonomi, kinirsadan tengah-tengah jabu, ras persoalan si deban-si deban, o Tuhan. Kamlah ikut campur tangan, guna banci nampatisa kerina ngawan ni perpulungen kami. Gelah ngasup pe ia ndungi persoalan enda alu mehuli. Gelah arah si enda pe tetap ia ngasup guna erpengendes man Tuhan saja. Bujur, o Tuhan, i bas si e. Makana, o Tuhan, ertoto pe kami nandangi pekan wari si peempatken i bas wari si pepagi, Tuhanlah si masu-masusa, gelah banci kerinana erdalan alu mehuli. Bujur, o Tuhan, kerina kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me toto ras sembah kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Mari perpulungen, radu ras kita melasken perpadanenta man Tuhan. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ipetetap kami ukur kami lako ertoto ras erpengendes man baNdu. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Erpadan kami, Tuhan, irakut kami kinirsadan kami perpulungen arah pertoton kami, gelah pertoton e menahang kami sisampat-sampaten i bas maba-baban si mberat e. Gelah reh tetapna ukurndu i bas nehken perpadanenndu man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 75, siendeken ayat si pemena saja, sekali saja. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Sigelemlah pedahna, tutus ateta pe. Piher tendinta pe, ban ia penalemen kesusahen i doni, talu ibanna. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba bas percoban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkat dingen bengketilah kegeluhenndu, ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu, guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Mari sikataken bujur man Tuhan, erkiteken kebaktinta enggo dung ras kita ertoto. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan, i bas berngi si peteluken kebaktin kami enda enggo banci erdalan mehuli. E maka i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi pandita kami, si enggo mbabai kebaktin enda pe, Tuhan. Tuhan pe tetap si masu-masu pelayanan pandita kami, Tuhan tetap si mereken kesehaten, bage pe Kam pe tetap si masu-masu keluargana pe kerinana, Tuhan. E maka, tetap endesken kami pendeta kami enda man baNdu, Tuhanlah tetap si ngkawali kegeluhenna katawari paksa pe. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo nemani kebaktin kami enda, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Amin. Salom.